Lawv muaj lub niag zaum pob tw zoo nkaus li liab, zoo nkaus li cov niag liab puab puab. Lawv de xa lav nyob tim no mas yuav tsum de kom sib teeb zoo li no. Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub so lawm, yog ntawd coj nej thiab peb sawv daws mus saib ob tug phauj nkawd ua zaub xa lav, txiav zaub xa lav na. Hnub no nkawd yuav muab cov zaub no txiav tawm pov tseg kom tas na. Coj mus saib dhau qhov no tod kuv yuav tso peb tham lus ua si rau nej mloog sawv daws sib cog nrog wb mloog mus thiab. Yog nyiam no ces pab kos like kos share rau wb, pab nrog wb tiv tam ua si thiab thiaj li pom txog kev ua hauj lwm nyob teb chaws tim no. Hla tsis laib los neb li puas yog tib plhaw puas yog? Tsuj qhov no laib los? Ub, nais tsis tuaj los? Lawv saib neb nquag txaus yom. Nquag txaus ces lawv tsis tshua khoo yus os. Hnub no nkawd muab cov xa lav no txiav pov tseg lawm os. Noj kawg, noj kawg tsheej. Twb muab lub kab taj ntawd mam muab lub kab taj ntawd. Tsis de kom tag wb mam li mus tsheej. Cov no, cov xa lav no tseem tshuav ntau ntau, tseem tshuav ntau li no ces tab tom zoo tas zog. No ces de qhov no mus noj ces twb pab yas nyiaj los tau ntau ntau hnub no na. Hnub no wb so vas thiv no. Lawv mas lawv muaj lub niag zaum pob tw zoo nkaus li liab, zoo nkaus li cov niag liab puab puab. Nws kuv tus phauj no nws xu xu siab lub niag, kuv saib zoo nkaus cov niag liab puab, puab pob tw kub hnyiab. Mus kev tib lub niag pob tw loj tsis loj. Tab sis mas zaum xwb tsis zaum mas sab heev. Koj ua ntawd ces koj xav es peb mus swb swb ne koj qeeb ne. Ces lawv thiaj li ua lub koj kom ua yus zaum pab me kom yus txhob ua kub kub. Koj lub plab txheem txheem ne. Los? Yog, qho wb lub hnab koj, lub nkev koj de tsuag tsuag ces mam looj rov qab los. Tag nrho cov no los ib kam du lug li os. Yog koj ntshai tsam lawv cem ces, ntshai tsam lawv cem ces los de cov lawv txiav no. Lawv qhov no lam dag xwb, lam dag xwb. Xaiv cov uas tseem tshuav nplooj, de dam kiag lub ntsis ho. Koj de daig nplooj xwb. Tsis ua cas, tsuav tseem muaj noj ces dam kiag. Ub, tau peb hnub no tsis pais li, wb tseem rov qab mus khaws qwj hnub no na. Khaws piaj diag tom qhov cuab cwm. Neb puas noj? Noj no ces ib ntsis wb mus seb yog khaws laib mas nqa qhov neb. Wb os nim no piaj deg. Qwj qwj tsawg tsawg xwb tab piaj deg ntau. Qwj hnub ib kuv pais ob koob thiab nkawd twb mus muab cov niag. Hais tsis los mas, ua cuag niag me nyuam yaus tiag ho. Thaum no wb tuaj de lawv cov xa lav xwb, nws ntshai dhau nws tu daig nplooj xwb na. Nkawd, koj tsis pom nkawd twb txiav ntau li ntau puag tod los pov tseg no los? Koj tseem khuv xim koj tseem ntshai tsis lawm. Ua ntawd los haj yam tsis zoo txiav os. Tseem zoo dua los? Neb mus ua OT. 70 phav. Lwm thib yog muaj. Xyaum xwb los? Wb xyaum. Nej de lwg hauv no los? Lwg no qab no los? Ua cas kuv twb tsis tau de kuv twb paub lawm. De cas ua ntawm koj, thab rom kuv thaij, ua tsuj puas laiv. No nej saib vib thi de xa las na. Maj mam maj mam maj mam kuv thiaj paub. Yog qhov no mas kuv thaij xwb ne, kuv thiaj li pom khav. Los? Yog cov loj loj ces tus kav nplooj yuav tsum sib tshooj zoo na yom. Tus kav loj loj nws koj tsis tshooj los koj tso no los nws yeej sib tshooj os. Tau ib teg koj mam coj mus tso zoo lub kav. Yuav lam qhov no xwb na, tej npaum no ha. Es yus cov ntiv tes yuav cas puv na. Lam rau ti txiv hluas. Tsij xyaum ne, tsij xyaum vas xaum no neb thav nrog wb, wb thov nws pog nab coj neb ua thi. Ua ntawd mas qhov tiag tiag lawv es yog tsis ua cas, es wb kuj au ib xuab moos rau phav xwb mas. Es peb tim Nplog thaum peb mus xam phaj, lawv muab peb cov ntiv tes en los ua tej ntawd tuaj txog nim no mas thwj tas tas li yog. De no ne txiv hluas, koj ua no ces koj mam ua no, tab sis qhov no tsawg de kom tau ntau dhau no. Lawv de xa las nyob tim no mas yuav tsum de kom sib teeb zoo li no. Kuv de kuv tuav tau ib teg mas yog 55 60 daim. Los, tej zaum kuv kuj tau li ntawd lawm. De txiv neej ntau ntau dua. Nws cov no zoo zoo xwb ne. Zoo li no. Qhov no pov tseg xwb. Kuv mam li sim de ob peb daim yuav xob tsam ib ntsis mus nrog neb de tsis tau. Nyuaj mas ua tsi los nyuaj txhua yam.